Үтүө киһиннэн күндү доҕоттор. Так, жара, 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 жара. Так, уоппун баран холбоппун дуо? Лайкытын баттаан доҕоттор, жара хаҕалаатыбыт. Так, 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 так. Тугу этээр гынным этэй? Режим стример холбоон диэбиттэр. Так, чааппытыы түгэмат киирбит Зоханидзе аҕа саастаах дьээри первый индия режим стрима холбуургун айаҕын жу диэбиттэр. Инник ааҕаллар түргэн баатык. Туу да билбэккит елкалар. Так, угу. Бар донат киириэ көрүөхпүт бүгүн. Прохождение донат киирэр дуу, киирбэт дуу? Надо дуу, не надо дуу? Продолжение. Так далее. Көрүөхпүт эже билигин активник. Прохождение тооньоокун, прохождение надо. Прохождение нооньо. Индиан ба боллу. Тууну поддержкалаабаттар елкалар, лайктарын баттаабакка олороллор быһылаах. Елкалар. Дьаабы дьон. Ну, не все, конечно. Это я про хейтеров, не про вас. Так, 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 так. Режим стример холбоон диэбиттэр, хэп. Ол аата хайдах холбуубунуй да? Так, он мин бу оонньууну көрбөтөҕүм чиэһин эттэхпинэ, отой чиэһин эттэхпинэ, Гынан баран элбэх баас стримердэр оонньууллар диэн истибитим уонна билбэппин. Короче, советская власть диэн диэбит курдук эппиттэргэ баран аныгылыы үйэҕэ диэн этэ этэ быһалааты да описаниетыгар. Но установкалаабытым буоллаҕына, установкаламматаҕа просто файл качайдаабытым ону сразу оонньуутугар киирэ аабыта. Билбэтим. Заставкатыгар киирэ сылдьыбытым. Именно туох баарбын. Онон буоллаҕына билигин көрүөхпүт. Атом хер. Көһүннэ да? Туом көстөрө ду көстүбэтэ ду. Лайкытын баттаан. Так, Atomic Heart диэн. Ол аата атомная, атомное сердце диэн. Билбэттэр омуктуу. Буолуктаах орохтор. Ол иһин. Бар икки аастаах ыйын оҕо көрөр буолуо телевизорынан. Ол иһин барытын более уточняйдаан иһиэхпитин наада. А, мин экраммын хата гынабыный? Так, мониторбун тохтор тохтор анако. Адар маллайым мэһэйдээ олорон курдук. Маннык гынабыт да манна турарым да хайдара маннык оҕус. Ну кычатабын да бэбин туота баллайым болоруохпун маннык. Так, маннык гыныахха, маннык гыныахха. Лайк бас улааттын, улахан буоллун. Маннык гыныахха. Маннык гыныахха. Или маннык тохто тохто. Мин башын наадабын да маннык гынабыт или. Аҥаарым көстүн турду маннык буо маннык маннык буоллун. Үчүгэй бади маннык тохто маннык маннык вот. Я половина, мало половины, мало. Аны буолла үчүгэй баа курдук этте хардара. Оччо токуйдуктар бу ырайын аҥаара бу киһи ханна бара хаалбытый? Ырайын аҥаарына атомнай бомбаҕа дэлби тэптэрбит тухайдахту. Ырайын аҥаара суох нукозуохаммыт. Бэҕэһээ баарты бүгүн ырайын аҥаара суох атомнай бомба астиып быһылаах диэхтэрэ дии. Үлүсүм аны гыныха. Па бу киһибит иэдэһэ эрэ хаалбыт дии. Хуйня иэдэһэ диэхтэрэ дии. А? Интэриэһинэй бит контент сразу лайк бабаттыктарын. Ебать, зоха иэдэһэ эрэ хаалбыт. Дьэ буоллун, тохтоон, ха мэниктээмэҥҥити, акаарыба буолумаҥҥити. Атомный бомба эстиэхпин акаарыла. Атомный бомба эстибитим эбитэ буоллар эһиэми уох буолуо диин. Өйдөөбөттөр тугу даҕаны. Так, маннык гынабыт, илим бу манны үһэ турдун ду. Блин, хайдах ымки. Чэ пока маннык турдун, чэ буоллун. Бу хуругун көйдөөтүгү уже көрдүбүт ди. Та аны режим стример көрөбүн. Опции 2К, выбор монитора, полный экран, оконный без Ахынна бар режим стример диэн. Глубина, резкости, качество, качество. Чэ маннык ыртын бээтинэн ыртын хэп. Тугу да тыыппатаҕым. Так, язык, озвучка, визуальный субтитр, сложность, нормально. Сложность хайдах гынабытый диктаны? Сложность просто нормально. Сложно, просто нормально. Нормально буоллун да? Нормально? Нормально. Чувствительность кычаттым 0,3 гынным. Только так кедаликпин, өсөге оонньуубар киирбэккэ да дьабын. Чэ көрүөхпүт манна помощь прицеливания отключаем. Ото туох ханна баарый да? Аудиоға барды. Режим стримера. А где это? Режим стример диэн ханна баарый? Так, режим стримера, где это? Тугу эппиккитий? Режим стример холбаар диэбиккитий. Тугу эппиккитий режим стримера де? Ханна баарый ол? Режим стримера. Режим... Ханна баарый ноко? Албыннаабыттар ёккала. Режим стример холбо. А, миигин эппиттэр да көннөрү. Оксе. Лицензионный контент да. Ча маннык буолун, миэнэ лицензионный буотах бас холбутум. Ну, режим стример туохтар ол эми устуменна. Пахайна! Э, баттамат диэн. Так, вполне вероятно, что к этому моменту вы уже нуж- не нуждаетесь в моих советах. Мгм, Нет, нет, я нуждаюсь. Следующий совет. Апа, и. А чё? Баттамат. Загрузкам ханна баарый? Барбат дии баша. Пахай ну-ка. Уонна? Хоттубут что ли? Э, уох барда. Э, мин уже кыйдым диэн нормальныйга сложныйга туруорар гыммытым. Харара буолуо так настройкабыт хайдаабыт оҕолор тоҕо диэтэххинэ ОБС-ка FPS иһиччик прохождение оонньууларга көрүөхпүт. ОБС-ката суох спокойно ультра оонньуур гынан баран ОБС-калаах Дьааба оҕус буолуо ОБС-ка били стрим холбуу программаларыгар элбэх FPS киир сатана. Так, табаҕым бүтээп маннык табаатардар тиийэбин хайдах гыныахпыный? О, дьэ продолжить. Люблю это место. Кругом позитив. Наш комплекс Челомей изначально создавался с позиции заботы о комфорте сотрудников. Отвали, перчатка, сам знаю. Я тут не впервой. Графика чокка бітті. Еще и время останется. Потом на аттракционы сходим. Ебать! О, вот это мне нравится, вот это хо... Челомей расположен на платформе. Город Челомей диэн бу. Передовое достижение науки. Ага. Форма Икар была запущена в 1950 Девушка! году. Тут живут и работают балла. самые светлые умы со всех СССР, включая Ну туохпунуй, германские. тыын да. Чтобы попасть сюда, нужно быть действительно увлеченным и блестящим ученым. Короче, робот турар, хэп, өйдөннө. Как бэлэпиэттэр бааллар эбит. Бэлэпиэт муодаттан таххыбатах эбит. И раз, два, шаг вперед. Раз, Ага. два, шаг в сторону. И другой. Пять, Дорогой товарищ, газировки не желаете? Если вы правильно и красиво выполнять упражнения, Э, тохто, тохто, тохто! Режим стример бабатыкка авторские права бырыгыктара да. Да ладно! Э, соннуктаахтар да, тохтор. Оччоҕуну хайдах гынабыный? Би музыкатын лаһып. Баан быраҕаллар да. Акаарбаатын оҥороллор да. Оонньууну оонньуу барыта включить диэххэ. Ага. Применить изменения. Да. Ото включая датым лицензионный контент онтон. Бүттэ да. Будет да, чаа режим стример диэн. Включить диэтим. Ма бурукку хаан оҥордум да. Так, ханна баарый да? Куттаас диэти киһини. Миэхэ суох да. Блин! Оччоҕуна хадыгын гынабытый? Оччоҕо стримнэ уохтаахпын что ли? Миэнин пиратка ээ, ол иһин суох дии. Пахай, оччоҕо оонньообоппут что ли? Бааннанабыт что ли? Каналы суох хаалаалыбыт да. Ээ, уже оччоҕо оонньообот хаамырдык Акаарбат оҥороллор. Тугун эмиэ онно лицензионный контент. Ээ, туох да ырыалаах гыналлар. Оттон любой оонньууну ханнык баар оонньууну йока стрим барара биллэр буолла. Режим стримерин диэбэккэ оттон пираткаҕа даҕаны оттон баар гыныахтара. Ырыатын араарабын да. Звук музыки ноль кынах. Чо баннык кынах. Ото акаарыба вводим звук музыки. Чумпу баатык онньубутта ол туора туохта курдук. Оннук кэн көрүк Дьаабы То музыката то хаамай тугун киллэрэ Чо болла. Кана, компьютер дорогой товарищ, газировки не жил. Ох, все. Уубун робот биэрэргэ. Опять сипуха в дереве застрял. Всегда веселюсь, когда вижу. Лети сюда. А, уох, баннаммат, по-любому баннаммат. Хайыр, өйдөөтүм. Кинилэр монетизациялара хатаммата буолуо. Монетизациялаах стримнаатахтарына оччоҕуна буоллаҕына YouTube хаччы төлөөбөт кинилэргэ. Биһээ биир да стриммит монетизацията хуа бар выключенная, кстати. Бардын! Музыкалаах буоллун. Просто монетизация туохтуур. Биһи монетизация туох стримдибит. Хаһан даҕаны монетизацияны туттубаппыт. Араахсаммат. Ити Джофтаах ити атын улахан стримердер иин короче российскай стримердер элбэх просмотрдаах буолан кинини монетизация холбоон стримныылар. Олорго именно надо бит. Олорго оччоҕуна музыка тыһаатаҕына авторскай правалаах буоллаҕына кинилэр буоллаҕына туохтара хайаабат. Мени монетизация суох, оны иһин сойдырыатын истиэхпин Истээччибит да танкалы олорорун. Өйдөөтүм, өйдөөтүм, ити монетизациялаах буоллаххына именно хайырык. Лицензионный вот это выключить. Меннан хайаама. Эпте. Өйдөөтүм, өйдөөтүм. Мгм. Ол ити монетизация диэн жестко наадалаах били кинилэр бу хас просмотрдарына хачча ааҕаллар. Миэхэ оннук аахпат. Мин ол иһин тугу баар гыныахпын сөп. Ол иһин данааппыт иһин барыта музыка дии. Ити дьиҥинэ монетизациялаах буоллахпына данааппар ити музыкаларга эмиэ туох ээ ыстыраап. Вот. Оннук. Чэ бардыбыт. Ну, лети сюда. Бааннанахпа бааннаныахпыт. Роботов непрерывно совершенствуется. Ерунда. Заметно. Что-нибудь придумаем. А так графиката Погода үчүгэй баҕайы. прекрасная. Красота. Ок, сибинньэ хорунньа. Ибинньэ татыылыыбын. Ким атыылаһыан баҕарар, ибинньэ тин иһиэххитин баҕарар буолуо. Астыммыттар аҕай буолуохтаах. машинами, Андрей Михайлович. Чё они тебя Улахан сибинньэлээбитэ. Совсем Вовчиков распустил. Э, бу тохто эрэ? Сегодня с утра, что ли? Третьего он особенно сбоит. Андрей, да. Бу ваша Россия, что ли? Они вон что исполняют. Э, ну терепет-то. Говорю, вместе с нами ты шагай. Андрей Михайлович, ким эрдиэтэ дии? Код управления. Я настрою. А ну, держи свинку. О, спасибо, бабуль. Дьокуус, Дьокуускай маннык буолар, что ли? Так. Давай-ка. Построились. И ну работать. Ух ты, получается! Спасибо большое. С праздником вас! Доброе утро, сынок. Как настроение? Отдохнул? Доброе, Дмитрий Сергеевич. Так точно отдохнул. Жду указаний. Как тебе твоя новая перчатка? Лучше, чем старая. Приживается. Иначе быть и не могло. Я лично разрабатывал это устройство. Вот Будь так. с ней аккуратен. Она важнее, чем может показаться на первый взгляд. Так точно, Дмитрий Сергеевич. Сберегу. Сейчас отправляйся в лабораторию для завершения интеграции перчатки. Сынок, у меня много дел. Михаил Штукхаузен введет тебя в курс дела. Я свяжусь с тобой позже. Э, халлыгыраан бит барке бар. Бүтаа. Так, ханнары тиийэлэ бу киһи туоттаах. Музейный оонньууну. Товарищ майор, вам надлежит прибыть в лабораторию. В воздушном порту вас ожидает автомобиль «Турбина». Вам все понятно? Понятно, не Эп, эп, эп. занудствуй. Я рад, что у вас не возникло вопросов, хотя бы на этот раз. Иди в Прямо жопу, локала. зануда. Иди в жопу, зануда. Молодец. Да вот, товарищ, ты видел? Кородин. Да, где Ага. Товарищи, жители платформы Икар и гости предприятия. Совсем скоро Я начнется эмэҕэ выступление генерального Ону маны директора лахтыйыма. предприятия 38 Так, көрүөххэ. Окружающая остановканы. Бу робоппыт дии. Ок, роботы баас туга мен бытыктаатылар. Киһи дуу? Киһигин дуу робоккун дуу? Маньяк быһылаахпыт робот дии. Ох, робокка мне тугун бытыгы бытыгай, тем более дворник только. Чаваллы ничего. Так, туга бытый. Гарри Поттер. Эх, мирный город. Дьокуускай Мирнэйин туһунан ааҕа олоробут. Георгий Березко. Ага. Так, Мирнэ куораппытын чеччиэ дьоннор. Хоть на глубины, товарищи, хоть присоединяйтесь к коллективу с помощью системы «Мысль». Туй да бу система мысли диэн Добрый день, куораппар. товарищ. Подходите, я в полном вашем распоряжении. Желаете получить мысль? Давно пора. Чинчиха буолла дии, Не, что не, думаешь? спасибо. Я просто смотрю. Э, пока. Зачем смотреть, когда можно получить это уникальное персональное устройство Это пошел прямо бигдаппин сейчас? диэн Знаете, спасибо. Ничего не надо. Отурку масыла баалар диэт, аккур бу. Лэш, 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 лэш. Короче, бу будущий век быһылахпыт да. Будущий век оттон быһылах буода. Но шахмат бар, былыргы массыына бар. Убила, убила. Или где-то музейный куоракка сылдьар быһылаах араскыта. Газеты, Союз печать. Тайные Ии, подробности дрик личной куаныры, жизни да. руководителей предприятий. Тележка. Приобретайте вестник предприятия, товарищ! Всем Э, доброго Бакела, Да, когда большое куталлах спасибо. вазите. Я, пожалуй, пойду. Так, короче, Газеты мне сейчас только не хватало. На кой она? Завтра будут облака Газета Бардорова повод существует была. в качестве источника информации, если вы не в курсе. Я в курсе, что для этих целей мне прилепили на руку тебе. Товарищ майор, хочу напомнить, что я могу выводить на сетчатку вашего глаза информацию об окружающем мире. Это не заставит вас стать умнее, но читать вывески и плакаты будет удобнее. Воспользуйтесь встроенным меню вашей перчатки. А, туох Вот баҕайы. паршивец. Бардаштай баҕайы дии. О, кстати, тугуй бу? Хамири мухта. Да ладно. Доктор? Кэннигэр бу көстөр отражение, а? Мин көстүөппүн. Да ладно, я призрак. Ыстаннахпына? Угу, первый баг. Дьэ, Пройди, да пройдите до парка. Идите до парка. Товарищи, только на платформе Икар вы уже сегодня можете Ах, пройти сейчас Петя в мобильной лаборатории. Вливайся в коллектив уже сейчас. Вместе мы отправляемся в будущее. Один Дорогие рывок и товарищи, дальше пошел. Напоминаем Ветераны, вам, что до перестройте выступления академика Сеченова осталось 10 Отыр минут. Короче, улахан бырааһынньык буолтар быһылаах. Товарищи, проходите к мемориалу на экскурсию. Познакомьтесь с историей предприятия 3826. Робот тренер куанс редактор көрү бу. Узнайте хронологию И, великих ары түн маннык открытий. интервью буллун. И, конечно же, Дьаабы дии. почтите Сырей харах. Столько Нормально. счастливых и благополучных людей на улицах. Как в Китае. Киберпанга. Товарищ майор, Да где я только нет. А, Ну, в Киберпанга. Китай, может, и. Ой, предприятие Фонтан. 3826 располагается не так далеко от земли Союзного Китая. Мне нравится дух этих людей. И говорят там красиво. кимник человек. Роботтар барта ужастик курдуктар көрү. Халтура бар роботтар да. Вы прошли всю войну, товарищ майор. Вы что-то Полурак. вспомнили? Ой, ни хрена не А, помню. например, После киберпанга того холобура. ранения Доктор, ни черта не могу вспомнить. роботтарын рык Вертится мушта что-то в голове, а что не понять. Быһылаах этэ. Ебучие пироги, блядь. Выбирайте выражение. Мы в общественном месте. Да пошел ты. Мин киим хайыри бу гүлүктүр да тоҕо бээтин бээтин кытта кэстер Товарищи, настанет день, когда человек... А это что за Буратино? Акары бар роботта да шүкүр буин. Үй кистриккайым бирим бар. Түн нерте бәйхим бар. Рейн көр көр не бемани. Здравия На. желаю. Майор Нечаев по личному указанию товарища Сеченова. А киби майор ини бре. Добрый день, товарищ майор! Чары С Кырыгын көр көр не праздником! бемани. С днем рождения коллектива! Угу. Я безмерно рад. К делу. У меня мало времени. Разумеется, Ныркары да. Да, будущее советского образования. Личная разработка До наступления академика нового Сеченова, коллектива осталось полимерное два дня. просвещение. Так, Миновали харах дни, кулгахпын, когда хаямы. граждане СССР должны были тратить О, годы кона. на посещение учебных Хаю. заведений. Сегодня достаточно сделать инъекцию нейрополимера, содержащего Ага. информационные Бу холбурту каналы роботы маннык сүүрэр. физико-математического Истээх курса. баҕайы. И вы Сахсырга курдук. образованный гражданин. Так, туҥур обутый көдүрүнөр буолта. Туох баары? Получить степень Пробирка. по ядерной физике? Может, желаете обучиться игре на пианино? С запуском коллектива 2.0 Так. такие знания будут доступны Чинчиигэ ата үлэ хамнас. Ой, да-да-да, знаю, знаю. Можно пропустить эту прелюдию? Простите? Ну, конечно. В вашем случае Так, таханна барыахтаахпын. Хай бутуй. более действенные. Однако инъекции нейрополимера все равно понадобится. А товарищ Сеченов знал, А, что вы перчатканы придете кытта кэпсэтэр и дии. уведомил Сеп, сеп, меня сеп. о вашем прибытии, агент П-3. Возьмите эту капсулу. Ханна баары? Аха. Капсула тугары биэрим диэт. Истибэтим даҕаны туга хаҥарда хаҥарар. Киинэ бэтиэк киирэрдик хаҥарар дии. Үчүгэй бакуостаах гыныктарын, роботтары. Ага. Оксе. Анна? Айка ну-ка. И? Только что вы добавили в свою Мгм. перчатку функции сканера. Функция сканера, ага. Сканирующие пространство датчики перчатки посредством нейрополимера установили через вашу нервную систему прямую связь с полимерной сетчаткой ваших глаз. Информация, получаемая датчиками, транслируется на сетчатку Мгм. глаза напрямую, создавая эффект дополненной реальности. Пока что я вижу только эффект никак не изменившейся реальности. Сканер активируется специально предназначенным жестом. Пожалуйста, вытяните руку с перчаткой в сторону Мгм. интересующего вас направления ладонью вперед. А где моя ладонь? Сожмите все пальцы, кроме большого и указательного. Большой и указательный пальцы выпрямите так, чтобы они образовали между собой прямой угол. Сканер активируется. Офигеть, блин, кто придумал этот жест? Святая Инквизиция? Угу, Антон, естественно. Так, удерживать Alt, чтобы активировать скальт. А, Оксись, дочь моя. Ага. Это что за Хочу кибернетическое заметить, устройство? что это очень удобный жест. Он был разработан нашим лучшим специалистом в области передовой методологии абстрактной интерпретации авангардного абсурдизма. Э, бу роботтар көрдөрөр быһыылаах. Көр, бу роботтар маннык калла. А можно мне такую же травку, как у него? Мне показалось, или минуту назад вы сказали, что у вас мало времени. Слушай, заткнись и сканируй, не мешай разбираться с оборудованием. У вас появилась возможность видеть скрытые от глаз Э, о. объекты. Возможно, это поможет вам в О, будущем. бу робот турар дии, А маҕан сейчас көрдү. не смею вас задерживать. Угу. Таанары халлыгыр хытыйан. Анна барабын. Көттөрү барар эппин. Да? Апа. Ап, ап. Ага. Тоққара наадалааҕа буолуо маннык сканер диэбит. Араас кыта. Дорогие товарищи, напоминаем вам, что выступление академика Сеченова вот-вот начнется. Туата Сеченов. Халлыгыраабыт киһитэй. Легенда быһыла. Айка тохтор. Покайтесь, грешники. Угу. Пора. Здравствуйте, дорогие товарищи. Ну типа 9 мая, что ли? Сеченов, а это предприятие 3826. Добро пожаловать в будущее! Эти сканерым туохха наадалааҕын өйдөөбөтүм а так. Пока что. Сегодня мы с вами стоим на пороге величайшего события в истории человечества. Да да туоран да ёкала. Один шаг отделяет нас от удивительного и невероятного Товарищ эволюционного майор, скачка, проходите в холл высотки. который Вас ждут. полностью изменит весь мир, столь привычный нам с рождения. Волгалар. И это не просто красивые слова. Көрө Вы видите, как изменился наш любимый Советский Турбина. Союз за минувшие десятилетия. Доктор, будущее диэбиттэр вот это будущее, ото будущее роботтар им баалар будущее. Ото тоҕо будущее маннык былыргы баамасыалар иһин барытоннук буолаабыты. То будущее крутой иһин Lexus, онук маннык Mercedes, Audi индиэн хуохтар сөйлө бу. Хада-хада. Аа, СССР будущее диye. Ол аата барытын буоллаҕына барыта хэбиэскэй тэриллэр быһыылаах. Массыыналара, техникалара, роботтара хэбиэскэйи ыраас биллэр, кутталлаах баҕайы туох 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 баар роботтар. Оны илии биэрбиттэр. Кор дьиннээх санкция буолбут быһыылаах. Дьиннээхтии санкция. Уонна барыта хэбиэскэй. То, что производится в Россияра, э, тохто хэбиэскэй да буолбут иһин, оттон наһаа да Волга буолбатар атын суох примеров и процессы мимикрической адаптации стало возможным воплощение в жизнь глобальной и Ото роботы всеобъемлющей сети коллектив робот диэн иһитэрин оҥорбут буоллахтарына тоҕо иһитэри будут объединены массыыларын тупсарбатахтарый? Сети, в которой человеческая мысль будет управлять Вы никуда не торопитесь, товарищ майор. Ваша машина уже подана. Машина да. Дьар массыына айнан көрүөхпүт. Көрүөхпүт эрэ. Сеченова, Волганан айнан көрүөх. телохранительниц. Я-я, натюрлих. Я-я, натюрлих. Люблю это место. Который раз здесь бываю, но не устаю удивляться. Как красиво сделано. Наш лифт только что прибыл. Угу. Вы станете А? важнейшей частью коллектива 2.0, ибо самая важная его А, часть – это люди. Высокоразумные индивиды, Хайыктаахпыный манна? Э, таххан иһэрэйпин дьаа. не знающие никаких преград. Так, действие Атом Хейр происходит в альтернативном СССР, в котором страна вышла на массовое производство роботов, обслуживающих население страны. короткое время, иметь доступ ко всем знаниям человечества и, конечно Э, тохто, тохто, будущее буолбатах альтернативный диэн аатырда. Ол аата СССР ыһыллыбатах, урукку кэмгэ ман просто массыылары эрэ, э, роботтар эрэ арай урукку СССР кэмигэр роботтар баалларын эбитэ буоллар диэн да диэн эттииттэ дьаата. Оннук быһыылаахпыт да. СССР кэмэ ол же кэм просто арай роботтар отно бааллара оччолорго бааллара эбитэ буоллар. А Вот оно что. Приумножать их собственными открытиями. Больше не нужны Сеп, сеп. Өлүүн даҕаны хадда. Толи тут хайдыбатах баалар диибинэ. Туота акаарбаатык былыргын оҥораспыта. Музейга ичэбин диибинэ мин өссө. СССР музейыгар. Аа, сеп, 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 да. Дьэ, все понятно тогда. Эти хитин да тыһыннык тиэҥҥит ёккалар. Мен манна мэйим ыһыллааса дии. Төбөм ыһыллаас. Тогда интересно, посмотрим. Ол иһин да роботтара каарбаалары. Разместите мысль возле своего виска. Для совмещения нейроконнектора с вашим... Так, арыйыахха. Вот это размах! Наука — это сила. Уважаю шефа за его способность смотреть свысока на непреодолимые препятствия. Для науки не существует непреодолимых препятствий. Кроме болтовни всяких электронных перчаток. Получите код активации автомобиля, товарищ майор. Ну, есть у меня код, есть. Айка. Код принят. Автомобиль ожидает вас внизу. Не задерживайтесь. Лайки У вас ставьте, мало ребята. Времени. Мы можем вернуться тем же лифтом, на котором поднялись сюда. Спасибо, гений. Без тебя бы я точно не догадался. Ок, чэ бу күлүүһү лаарыбын бачча үрдүк үөһэ таҕыстым да. Чэ бакааларын уруубатта. Так, төттөрү барабыт дьэ тиийбитте. Пришло время перейти в будущее. Так, сядьте в турбину, турбина. Сеченов на связи. Прости, сынок, не смог повидаться с тобой лично. Эти репортеры совсем меня одолели. Ну, что скажешь о Челомее? Вы отстроили себе отличный город будущего, шеф. Во всем Советском Союзе такого не найти. Я отстроил его не для себя, а для людей. Сеченов Человечество типа стоит на пороге тоймут великих те. открытий. Однажды мы отправимся еще выше, к звездам. Такие воздушные замки перестанут быть просто мечтой. Они будут повсюду и станут отправной точкой в далекие уголки Вселенной. Я лишь помогаю человеку увидеть свое величие. Вы мечтатель, Дмитрий Сергеевич. Фантазии и наука идут рука об руку. Большинство современных изобретений были давно описаны в книжках научной фантастики. Таһида албатын. Доктор аны. Летающие аппараты, Тоочун правила космические диина. путешествия, даже роботы. Вы что же, взяли свои идеи из фантастических книжек? Из стремлений и мечтаний Б3. Человек рожден, чтобы мечтать и созидать великое. Но, к сожалению, в мире есть и те, кто стремится разрушить мечты. И тогда на сцену выходят такие люди, как ты, Сергей, чтобы защитить человечество в его предназначении. Сергей диэн да киһи молодой. Нужно кого-то устранить, шеф. Как спокойно ты об этом говоришь. Надеюсь, до этого не дойдет. Но обо всем по порядку. Сначала тебе нужно значительно улучшить перчатку. Ты отправишься в лабораторию, где тебя встретит робот Терешкова и проведет в комплекс Вавилов. Это понятно? Так точно, Дмитрий Сергеевич. Сажусь в машину. Туох перчаткалааҕый. Отличная машина. А в ней до сих пор двигатель внутреннего сгорания стоит? Машина замечательная. Наука не стоит на месте. Бу баар миэнэ, миэммин кэлэн көрүн, ёккала. Я. Айка. Оксе. Или выбрать иное цветовое решение, отвечающее Койну, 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 уобут. Уумасылна. стильный и элегантный нерв Миэммин терен ёккала. заменит вам громоздкий Ай, бу туох бу эмиэ. Бэллэһэ диэн. Пожалуйста, Баркеба. пристегните ремни безопасности. Мы желаем вам приятного полета. Adi киитин көтө хитимари кутталлах баатык үдүгэр кэл түһэр буолу. Ай бу тугуй бу. Эс, ханна Да, ну Дьаабыл. радио здесь должно быть. Пошел ёк, мин Весь айнарым Советский диэти. Союз ликует в связи с обновлением коллектива 2.0. Парады прошли во всех Да, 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 крупных я только городах что страны. оттуда, не надо. Власти Америки А, эмөлөттү массыына обеспокоены дуу, ростом барса. уровня Хата-хата. безработицы на фоне очередных Э, гуманитарных поставок роботизированных Хатагаларым диир. Дьаабы дии. Расстройств мысль. Дефицита быть не может. Успокоил граждан города Озерск А зачем машина? Просто лифт курдук туара манны кайыктарын, аны кэлэн бу киһиэ дьабар манны ханнары дьабар кайыр. Чото уруулыйын бары. председатель горосполкома товарищ Можно же просто музыку. Другое дело. И на все деньги купил Үҥкүүлээҥ уолаттар, кыргыттар. море цветов. Миллионы, миллионы, На миллионы алых роз. Үҥкүүлээтибит эрэ. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Миллион лайкта баттыаххыт надо было. Вы наконец-то соизволили вылететь на задание. Не прошло и часа. За... Я воль, mein Führer. Что вы сказали? Я говорю, связь шалит. Но спасибо, герр Штокхаузен. Все инструкции академик Сеченов мне уже выдал. Миллионы алых роз. Вам не кажется, что это было уже слишком? Не кажется. Даже не знаю, Хана. почему ваш ответ меня совсем не Да ладно, удивил. что за Наверное, рай? потому что я не уважаю шестерку. Аба куораппыт барса халлааҥҥа турар эбит. Скажите, не сочтите за труд, а вы вообще хоть кого-нибудь уважаете? А чего Уважаю, вас конечно. наалаабыттар? Дмитрия Сергеевича, например. Он меня на операционном столе спас. А вот всем остальным еще надо заслужить мое уважение. Ты мне лучше вот что скажи. Какого хрена мы летим на привязанной к роботу Колымаге? Что, нельзя было вызвать с базы реактивный самолет? Бытта. Перемещение на автомобилях «Турбина» — это дань традиции. Память о том времени, когда предприятие 3826 только зарождалось, и мы ездили на этих машинах в наш первый научный комплекс. Э, Ну пошел. ладно, Бэт допустим. масыгалар А эбит. почему вашу традиционную колымагу тащит робот, который носит название «Шмель», но на самом деле похож на летающую свинью? На летающую свинью? Вы где-то видели летающих свиней? А вам коровы случайно Вон Бак. Товарищ Үчүгэй бак. Халлыгырыт иэннэ. Лучше дай послушать. О чем вы собрались слушать? Что вы тут не видели за столько лет? Я тут никогда не был, не мешай. Кто тут ни разу не был? Вы? Я, твою мать. Ты видишь здесь кого-то еще? Понимаю. Извините. Свою жизнь для тебя превратив в цветы. Миллионы, миллионы, миллион алых роз. Апагай массыына ыытыам диэн астынаарыгым бутум. Из окна видишь ты. Короче, массыынаны ыппата эбит. Традициялар эбит. Хайа? Музыка буллар да? Крутой оҕус музыка буолла. Аварияларгын да бүттү. А ну-ка. Вас приветствует аудиогид предприятия 3826. О, земля! Скоро Земля! прибудет В точку назначения. Во! Расчетное время прибытия 11.47. Температура за бортом плюс 26 градусов Цельсия. Так, Лара Крофт дойдет долго. Памятник. Перед вами мост Союз Гранит, проходящий над озером Лазурь и соединяющий два важных полигона предприятия ВДНХ и Сахалин при помощи железнодорожного сообщения, основанного на принципах Во-во-во-во-во, дьэ еще хиддер. Нормально хиддер. Так. научной разработки Звук путугар баактаах эбит. Ничего. Вот бега как раз. Сейчас вы можете наблюдать работу автоматической фабрики по сборке роботов и сортировке комплектующих для нужд комплексов предприятий. Такие фабрики могут самостоятельно регулировать и выполнять до 100 заказов в час, управляемые удаленным узлом нейросети «Коллектив 1.0». Снизу расположился научный центр Сеченова, основной модуль обработки радиосигналов и управляющий орган узла нейросети. Сейчас мы пролетаем над солнечными фермами подсолнух, способными питать электричеством весь комплекс ВДНХ, находящийся здесь же парк Дружба народов, близлежащие поселения и железнодорожные нити Маглев. Такими железнодорожными станциями, позволяющими с комфортом перемещаться между комплексами, пронизано все предприятие 3826. Ваше турагентство лабдахада. Минуя величественную стелу «Призыв Родины», посвященную победе Советского Союза во Второй мировой войне, возведенной по указу партии в 1949 году, мы перемещаемся к территории комплекса Вавилов, место сельскохозяйственных и аграрных чудес предприятий. Вы наблюдаете стеллу «Серп страны» по эскизам скульпторов Мухина и Киванникова. Нейросеть «Коллектив 1.0» при помощи роботов самостоятельно возвела стеллу в 1951 году. Можно отметить, что это первая в мире совместная работа человека и машины. Наш краткий экскурсионный обзор подходит к концу. Уверен, вам понравится. Мгм. Значит, как экскурсия латлар Достижений науки во славу партии и всего советского народа. Товарищ майор! Туох буолла? А мне-то что с этим делать? А вот туалу! До полной остановки воздушного Да, вот. Кэйдит. Элле. Халыграм бит ёппасыма, туору боллун уко. Товарищ майор, давайте руку. Я провожу вас в комплекс Вавилов. Да что за дерьмо здесь творится? У меня нет информации по этому поводу. Роботы функционировали в штатном режиме. Как вдруг неожиданно начали демонстрировать агрессивные... Алло! Эй, ты Ай, ублюдок буду. железный! Вот мол, на! Ай, хрена, говорю, вот это Вежливо с их стороны. Работа лифта восстановлена. Что происходит? Да отъебись ты уже, сука! Покемон, ёппасмат. Наш подъем продолжается в штатном режиме. Сейчас к нам приблизится летающий робот Дрофа и произведет магнитную буксировку. Алла, туу Твою мать, магнитный что, буксировка опять? дии. Ай, рыбу. Ой, объятиях. Держите меня! Ыт, ыт, бар, бар. Бар, бар. Пока-пока. Чао, бомбино, сеньорита. Держите меня, диэбит. Роботы наһаа туппатах ки. Бардын хайатын. О, хас биирдии роботы бардын мин кыһаллыктаахпын. Мин проблемам, что мин робот оҥорботоҕум. Хайа бу? Кыйдыбыт быһылаах бардын. Atomic Heart диэтилэр. Все! Победа! Ох, нако. Победа уотах эбит. Бу туох дьикти баҕайы илиилээх. Э, бэрчээккэлээх. Бунт на корабле. Нечаев Сергей Анатолий... А, диэн Анатольевич иннин буолла да? Черт, как же болит башка. Меньше пить надо было. Пока. Тебе нервы нахап. Так, где? Все. Начинаем игру, да, по походу? Наконец-то. Укконо. Ой, коноко. Идиота. Волшебник, я П-3, прием. Сынок, ты в порядке? Я в норме, шеф. Но вокруг меня все совсем не так, как должно быть. Угу. И все это явно началось уже давно. Какие будут наказания? Предатель Виктор Петров сломал центральный узел коллектива. Гражданские роботы атаковали работников предприятия. У Петрова есть коды доступа к узлу. Так, Тебе чё ты нужно там найти трындел? Петрова и доставить его ко мне живым. Так точно, Дмитрий Сергеевич. Объект операции Виктор Петров. Я Объект думаю, х- должен быть найден, взят живым и доставлен к вам. Совершенно верно. Отбой. Что в этом было? Извиняюсь, конечно. Так, роботтар ноаллары. Потом они үөмэн кэлиэхпит. Буоллар, барыларын кэһэтиэм билигин. Баш не беди диэн. Күтэр уонна ёппушмар. А? Ой, куnuко. О! Ага. Укулон ханныгый? Shift. Ап. Хайна. Апа. Ага. Тугу муну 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 участы ёкала. Хап. Хана тугу чё бади? Оп, көрү көрү. Мә! Голова, жопа, голова, тут не только позвонок, но и всякое могло пострадать. Хана тугу Тугу Детали из металла. Ох, тохто, чоңна. Тохто эрэ. Кэмэ тах. Ох, хана турары жанды. Жопа Я. Ото? Ылбат дии, тугуй да бу? Ото курсаны не ылбаппын да. Куриное яйцо, крылышки, инде курдук хайа бар что ли? Крылышки, крылышки. Тып, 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 тып. Бармысың? Что? Тып, крылышко буолбат, паха. Так, туга хыбыный да чоҕуна? Угу. Тугара хыахтаахпын быһалаах. Угу. Так, так, так. Аһарар үчүгэй баабит. Shift көрү. Сүк, сүк, сүк. Апаҕай. О, ынах. Або, туй Наш тебе. Эй, перчатка. Слушаю вас, майор. А это что за... известно об объекте задания? Виктор Петров. Главный инженер сети коллектива 2.0 был своевременно выявлен и арестован за предательство Родины, после чего был отправлен на принудительные работы в комплекс Вавилов в качестве заключенного. Понятно. Разберемся. С чего начать поиск? В данный момент Петров находится где-то на территории подземного комплекса Вавилов. Необходимо найти способ попасть в него. Пошли искать. Так. Дараоба Захан. Дебучугай стрим, Кулымбы Арбарда, Мантанке Этьерету Инсанке Рулуэ, Табахтайн Бусхатен Кабие Кабие. Тусало Хордиолус Саргунуба опять арабы. Эйиэхэ эмиэ дэпсиэйкэм улахан баһыыба махтал. Так, баһыыбаны баһыыбаны кытта. Мин бына өлөрөн көрөбүн да. Ким да иһибэтэ буолуо иһин биир уже сэрии буолла бытта. Сүүстэн көрүөххэ, сүүстэн. Эчэ! Хана, тоҕо өрүнүкү, терминатор что ли? Эс! Ох, все. Дьаабы ди. Ынах тыылыыбын. Ыраатта. Кииткалаан. Я наада маннык элбэтэр. Тур, тур, елка, меннан артыстыытар. Наар инник гынааччык ити маҥааччыйа диэн ынах. Миэннэ атар ити. Өлбөтө ити. Так. Айка, Иду, ты там живой? Задыхаюсь! Задыхаюсь, что ли? Как ты там задыхаешься да? Фу, зараза, фу. Задыхаюсь, ты, ты, фу, блядь. Собака. А, пошел! Твою мать, Э, бля, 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 такая бля, угумары, ёбаный, бля, бля, сука, а, ты, фу, блядь, Кырмын, собака. нахер, сука! Бля, карныйды, бля, карыла, бля, дьомме кырныртан кин толи кимес, ты, бузулду, кин, обо, бу. Фу, бля, задыхаюсь, ты, Хана мякын баба Маня. Чё ты рот раззявил? Чуть не нахлебался там. Руку давай. Не ожидал просто. О, мактал мякын. Ты будь внимателен. Вокруг сумасшедший дом. Да я уже заметил. Спасибо, мать помогла. Ага. Не за что. Бля, ты ксаныл, туалет сағыр киллересті деп. Бля, жабыз кийбе көр тудағны манна йока, позуга кирестім бітті. Эти қыды манныга кароню денги йоккала. Молодой. Әппеттер бу. А ты вообще откуда? Да так, мимо. Ты Ты кто такая, мать? Я? Я Зина. Баба Зина. А больше тебе знать не обязательно. Ой, кой ну-ка. Ладно, понял. А что у вас тут происходит? Погибших много? Если ты не заметил, машины накидываются прямо на людей, и те, кто не успел скрыться, им... Каюк. Угу. Мне бы оружие раздобыть. У тебя есть что-нибудь? Диктаны. Ух ты, У тут меня все есть. вкатка. Но я тебе свои не дам. Под нами есть комплекс. Вот спустишься туда, там и оружие найдешь. Комплекс? Вавилов? Мне как раз туда. А, а он прямо под нами. Я тоже туда иду. Там вроде безопасно. Угу. Твою мать! Пчела! Пошел, оружие. У нас 30 секунд, двигаем! 30 секунд до чего? До чего, диктаны? До полного пиздеца, блядь, сынуля! До полного Ай. пиздеца! А вы, хан бабушка, видать. Не работает. Иди сюда, Громила, иди сюда. Быстрее, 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 быстрее! Ну-ка, бери этот ключ и крути Ага. вправо! Сука, вправо! Право не бы такая, долбоёб. А я их пока задержу. Антон? Мать, да ты при арсенале, блин. Да ладно. Ты что задумал? Баба Зина. Два дня вы мне покоя не давали. Ох, получите! Ох, чтоб вас собаки драли! Э, бу мякын тут уһыртахпынаттан оонньуу буолбуна бэбитэ. Супер сложный кыды холбохпуна бэбит. Э, бэбитин дьэ Может, лучше я? Ключ держи! А я уж тут сама. Ой, ну-ка. Иирээки эппитэ ваша. Ого, телепузик кэллэ. Твою мать! Что ты головастик? Ото бля мякын. Өллө быһылаах. Ок, баакпыт көрдө. Атаҕым умайаары гынна диэн. Абытыкайын нако. Абытай, абытай, абытай. Били былыргы киинэ курдук да звукпут баранларыйын да. Били видеокассетаҕайын бараалааччык диэн курдук. Бэти не булуктаах дуо? Э, не буолбат бо. Пиратка буолан не. Ага. Ага. Ок, баччак сылгаҕа табаах тардыбыт. Чаба, чаба Согласен? Вот вляпался, блядь. Радут. Ону алты табаактыаххын да, мин эмэ табаактыахпын баар. Так, ыска отон эбээбит. Э, тохтор, эн дьаабылынмар. Эбээ. Зина. Зина Леха. Эбээлэр хэтер быһалахпыт. Ага. Не говори, эбээбит да. Так, а это что? Добро пожаловать в комплекс Вавилов. Необходимо найти способ открыть бронедверь. Без тебя вижу. Не лезь тупыми советами. Бронедверь диэн Лучше бу. расскажи про этого Петрова. Как его вычислили? Предатель Петров был раскрыт Михаилом Штокхаузеном и арестован бойцами отряда «Агентум». А здесь он как оказался? После суда Петрова вернули в комплекс Вавилов в качестве заключенного для дальнейшей работы. Что, во всем Советском Союзе больше никого не нашлось для этой работы здесь? До запуска коллектива оставались считанные месяцы. Меня главного инженера не имело смысла. Петров должен был закончить свою работу. Вот его и заставили. И Так. что в нем такого особенного? Детали из металла, синаптический Виктор материал. Петров, бывший главный инженер секретного отдела Академии последствий. Занимался программированием робототехники для сети коллектива 2.0. Ясно. Так, кэпсэтимэҥ эрэ, бу мэһэйдии курдук. Эмиэ робот паровоз, эмиэ хааххыт имидээри. Так, туй да, пятилетку не сорвать. Обломаем лапу вредителям интервентом. Ага. Так, хайдах арыйыахха эбий бааны? Думай, голова. Маннык арыллыбат. Маннык арыллыбат, бу дьиҥинэ баттаатахпына арыллыахтаах. А арыллыбат буоллаҕына миэхэ туох баарый? Бу анныгар киириэхпин сөп курдук хайдах эрэ. Ох, бу анныгар барбат. Бу роботтан хайаабат. Ото бу бу лифт үлэлээбэт. Так, чааты пока көрбөппүн, бэйэм токуйдугуйуон наада. Ой, кунуку. Аа, тохтоо тохторна. Оны ким қойып? Ойка. Оны манан. Луч! Чего бырах? Э, бага. Я слышу, как вы там ходите. Тохтоо, хайдах бырахта? Эн батамар. Манны кынабын. Скорее, опасно. Меня могут убить. Эй, там за дверью. Там кто-нибудь есть? Бабын, бабын, тохтоо! Қаллыгырама аңын ари. Бу тимири? Э, чана үгеннен ари бапым. Помогите! Выпустите меня отсюда! Да, хайдах арыйабын иччоҕуна. Э, бу бар дии. Ага. О! Бар. Ага. Вот эти кини быһаабаппын э, ырыттын. Проблема была. Вентиль от двери. То, что надо. Вентиль от двери. Отон ран арыллыбат да. Вентиль от двери. Оллум дии. Тохтоо, тут дальше бар дьаха тугара баар. Секретка бар быһылаах тугара. Тугар секреттер им бааллар буолу. Манны кэллибит. Так, маллары инлаттан яхаба ыф батта. Бу, кой бу чаһы. Эо. Так, тугуй бу. Г прослушать. Запись при экстренных случаях. Я программист Вишневская Ага. Екатерина Олеговна. На территории комплекса Вавилов произошел инцидент. Роботы начали убивать всех подряд. В настоящее время я нахожусь... Эй, кто там? Они нашли меня! Не подходи! У меня граната! Женщина! Я старший сержант Ибрагимов. Я человек. Вам нужно пойти с нами. Тут небезопасно. А ну назад, чудовище! Да послушайте вы! Угу. Да. Проверните вентиль! Дверь откроется! А, чэ билэбин эттэн хайдах. Акааргини. Ыксаан түүн юокка. Гарри Поттер! Гарри Поттер! Мужик, держи руку! Гарри! Гарри! Гарри Поттер! Эмэ, Гарри Поттер этэ бытты. Хайыы ити Гарри Поттер? Волан-де-Морт дьэ барда, ча ладно. Гарри Поттер де. Напоминаю, результаты лабораторных Ну, чей это Гарри Поттер, че было? являются физической, либо Так. интеллектуальной собственностью партии Хай буги хайы бу. и Акробат, что ли? присвоению не подлежат. Түс ну-ка. Ой, извиняюсь. Та-та-та. На. Ёлка, что ты Поттер! Так. Так, безопасные зоны. Каждая комната зон отдыха является безопасной зоной. В каждой из них находится автомат для ручного сохранения игры. О, кстати, ручное сохранение, да. Ну, ай, это вот это безопасная зона. Во. Сохранение данных. Во. Ага. Сохраним. Вот это телевизорга туох да көстүбэт да. Угу. О, хана! И восстали машины из пепла. Предупрежден, значит защищен. Противники могут использовать мощную атаку, которая при попадании собьет по с ног. Когда противник собирается атаковать, крас подсвет крас не тухтары. Крас подсвечивает самый удачный момент для уклонения при активации а красной подсветки во время движения используют уворот для избежания... Ага. Ага. Позвольте совет. Ты что, не видишь, я занят? Старайтесь не пропускать мощные атаки робота. Да они все мощные! Атаки, выполняемые роботом в состоянии энергетического всплеска, особенно мощные. Они способны сбивать вас с ног. Твою мать, ты че сразу-то не сказал? Ага. Ага. Хоп, хоп. Хана. Папа. Ага. Так. Так меня надолго не хватит. Первая железка чуть на тот свет не отправила. В уничтоженных роботах находятся капсулы с непремом, нейрополимерным реанимационным медикаментом. Извлеките ее и используйте для экстренного восстановления повреждений. Ну-ка, вот Так, извлеките его. А пока для Маленькая птичка. Ах вы ублюдки, а. Швед. Швед тен будет Кыз қаны бұтуйды. Ой, бон. Ага. О, биир бұтырын О, бараққа. Тоқта, контикан туттум пока. Экстренный случай хайықпыт. Аптечка алныққа. Угу, понял. Оча роботтар лөрө бит олохторун ылыққан ады бит. Майор, будет не лишне собирать прочие ресурсы, встречающиеся на пути. Ай, инвентарь. Бүкәлләһә. Бу че баржылахпына биттаны. Емкость боеприпасов 3. Но у меня патронов нету, да? Одна, один патрон всего лишь, да? Түөт аптечка лахпын. Иккини көдөрөр ан түөт бола да. Понял. Карта. Ага, понял. Данные. Терешкова, лаборант. Терешкова, Терешкова. Терешкова, Терешкова. Это говорит, Работник, док, беляш. Беляш. Беляш, ежиха. Карата Наташа. На Наташа. Айканинка, на Наташа, де себе не дихтеран тайдер. Дрофа. Ага, сипуха. Пчела. Ага, те пчела, разин майгын Наташа, майгын нават его, айканинок. Ха. Тугу хоқ курдук. Ромашка майгыны колобра. Шар. Вертолет наблюдатель, бит, Робо-девочка. Робо-девочка вот так кистелянская. Анна бары. Костюватте. Бурлак. Шмель. Улей. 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 Ага, побег, шебетар. Ча-ча-ча. Айка, ну көрүмэ. Та, боеприпасы. Ча бит, түөт аптечка лахмамандык так. Напоминаю, ваше снаряжение укомплектовано особым рюкзаком Ярова Абалакова для хранения имеющегося инвентаря. Он уменьшает предмет, помещаемый внутрь своего пространства, и возвращает его исходный размер в момент извлечения. Угу. Чудеса науки. Фантастика. Өйдөөбөтүм, ча боллун. Өйдөөбөтүм да Спирт! О, денатурированный не пить. Э, пока. И спирт бас не помешал бы, кыратык. Дегине. Ага, кумаакылары да. Тохто бу киһи Бу киһи ытар. Утуйа тарду, испиир иһэмман. Не пить диэн, ону бу киһи испит уонна итинэн охтоото. Так. Бу киһи вообще тирбит. О, аргы бәйс битте тугу иһэллэрин көрүөххэ эрэ. Так, чугу хаппа приблизить не хуохта. Аатын көрүөх маа. Так. Яра. Бу киһи ото мак курдук эппитте. Көрү бу ваша. Волшебник тебе эбит. Эти. Туй бу. Непростая бабулька. Э, бабушка бытти. Дяра? Ты зачем это включила, а? Товарищ Муравьева, велено так при вашем появлении. Приказ у меня. Били бабушка бу саҥата. Истиэххэр Ну, ты документируй себе, а меня записывать не надо. Пропусти, говорю, я по делу. И не товарищ я тебе Муравьева, а баба Зина. Ай, баба Зина. Не велено вас пропускать, товарищ баб Зина. Ну распоряжение сверху не могу. Че это? Всю дорогу я тут ходила, а сейчас не велено. Слушай сюда, либо ты меня сейчас пусти, либо я потом пройду, а штаны просиживать здесь уже другой человек будет. Ну? Проходите. Так-то лучше. Свободен. А дай это баба Зина. Ай, когда это ведь? Да, баба Зина жесткая, жесткая, жесткая. Туйбу, распоряжение. Дата 3 июня 1900. Записка. Ага. Театрального Баба Зина, ох, кур кур кара. От кого начальник довожу до вас, что бабу Зину или Зинаиду Муравьеву пускать на территорию склада саженца без вышестоящего распоряжения строго запрещено. Товар угу. забирает семена и саженцы эксперимент цветок семена участка, где затем выращивают в частном порядке, да? О, баба Зина хаайыстыбатын берлиһи эппитте. Короче, семена ылан оҕуруот олордор эбит. Ото молодец, диэхпин баҕарабын. Адьаҕы бэйэтин хаайыстыбатын көрүнэ дьэр буолла. Тавардыбыт ханнар барыахха. Короче, манта тахха наада быһыла. Так. Сохранение. Э, мен манта кэлбитим бытты, тохтоо. Түргэнник сүүрэр иин диэн хуохта бу. Бежать быстрее диэн хуоҕа эбитэ бонньуга. Хай бу тугуй! Ово! А, сэ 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 тохто тохто. Отахайы, блядь! Хай ба буолбут киһим. Адьаммыт тутуга. Ыппат! Ытый! Тохто эрэ! Тугуй да бу? Ыппат да хайбат даҕаны дии киһим. Пахай, туох туох эбит короче. Туох диэххэ Аа, уонна. Управление. Бу, бу пиратскай буолан ыппат буолаалла дии. Ол иһин да маарга таһайбат ээ. Присед уклонение тохтора. Движение вверх. Оо, дьэ, бой диэн ханна баарый? Тоҕо хаайбатый да? Отмен действие Перезарядка ыр. Уф, ага. Вот бии диэн ханна баарый? Хайдах бааһый, хайдах буолбут дьоннорый? Присед уклонение. Бастакы действие оттон. Ыппат киһим. Тооннугуй да? Хм. Көрүк ыппат, ыппат киһим. Shift үлэлиир. Саайбаппын уонна. Өллүм уонна өлүһүн. Өлүөххэ наада быһыылаах. Маарыҥҥы сохранение. Бу ыппаппын. Ээ, вот тохтоо атын ааҥҥа киириэхтээтим. Бакта. Хата-хата, тохтоор, тохтоор, өйдөбөтүм. За, хайа буолла? Хайа буолла? Бу хаайабын? Понятно. Осужденным под номерами 704 И восстали машины из печи. Ага, билэбин маны. Позвольте совет. Ты что, не видишь, я занят? Старайтесь не пропускать мощные атаки робота. Айка, дядь! Да они все мощные! Атаки, выполняемые роботом в состоянии энергетического М- всплеска, М- особенно М- мощные, они М- способны сбивать вас с ног. Твою мать, ты чё сразу Тохто, не тохто! Хырахамма как арванюнида. Нормально, халба, бля, легкий голубка надо это. Тохто, тохто, когда тут тор. Мгновенно восстанавливает. Ничего не надо. Маннык эрэ да? Тохто, тохто! Мэ! Мэ! Айканы нуко, тоҕо ыраханы нуко. Хата бидди роботы не гыллахпына үрөбетти. Так меня надолго не хватит. Конечно, Первая ёлка. железка чуть на тот свет не отправила. Сахар не В отдай, ёлка. уничтоженных роботах находятся капсулы с непремом, нейрополимерным реанимационным инструментом. Извлеките их и используйте для экстренного восстановления повреждений. Угу. Один эбит эмтэннэрим аха. Дьэ сохраняйдык Сохранение данных. А, X баттыбын дии эмтэнэргэ. Угу. Подойдите к нему сзади и проведите скрытую атаку. В этот момент я смогу провести полное отключение робота. Ага, дьэ, молодец. Во, по стелсу надо. А, у тебя ты что это? Нормально, да? Чувство дай, ого, да. Я пока, хорошо. Так, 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 так. Бу надо. Бэбэхат надо. Если противник стоит к вам спиной, а, к нему можно незаметно подкрасться и отключить, не, не вызвав для этого... Для... Угу, понятно. Тут 9. Успатты. Телевизор көрін аппай тұрыр бит. Нам! Нам, блядь! Көрін Э, пахай! Пахай, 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 пахай! Хатам матабытты! А, блядь, акары! Пошел, бля! Айка, олохпун бартын битирди битти. Бесспорно. Более того, обилие ударов... Тохто, тохто! Тохтон! Олохпун баратым. Навари. Аттан юкка тохто өлүрүөхпүн наада. Иэни өлбөхтө батты. Мин баттаан туруохпутаахпын диэн аатым. Үчүгэй уñукана. Мин олохпун аҕайтахпын маабаппын. Тохто тохто. Техник Александр Ефремов. Вас ожидает Да, бу киһини өлбүтүм. Тохто мантан тугу лайық Майор, олоҕу. будет не лишне собирать прочие ресурсы, встречающиеся на пути. Улыхха наада эбитэ. Ваше Ыарахан оонньуубут. снаряжение укомплектовано Так, особым ыарахан буоллалааты рюкзаком үчүгэй. Дарова Абалакова для хранения имеющегося инвентаря. Наһаа чэпчэки баа Он буоллаҕына. уменьшает предмет, помещаемый внутрь своего пространства, и возвращает его исходный размер в Ага. момент извлечения. Угу. Чудеса Оманы. науки. Фантастика, да и только. Бу олох бу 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 береді да? Э, ох, бу бу звук берер, а. Непростая бабулька есть и пить, битна то. Так, доктор. Баң киирихтээт. Иэни хаста да баттыыбын. Подкрадитесь к нему сзади и проведите скрытую атаку. Билэбин, В этот билэбин. момент я смогу провести полное отключение робота. Но! Он иэни баттыла! Отой! Эффективно. Бесспорно. Более того, обилие ударов способно разрушить даже О! самое высокотехнологичное оборудование. А, В отключенном о чем роботе мы? останется Ага. больше запчастей, чем в размолотом в труху. Да кто бы мог подумать. Эс! Надо не гиталады. Так, махтал самаана. Улахан улахан баһыыба. Истиэххэр маннык Привет, Захан Учугай, стрим и лайк. Аха, баһыыба улахан улахан. Так, дьар көрөххөр. Попил чайку, друг, диэн Миша, истиэххэ. посиди пока тут. Я сейчас быстро закончу работу и помогу тебе с отчетом. Лаборант 84, принеси товарищу Кольцову чай. Миш, я быстро. Үчүгэй бэчээккэ эбит атаак туһуннаххына. Миэхэ олохтон наадалар. Үчүгэйдик көстөр да лаакин суох да үчүгэй да эһиэхэ. Миэхэ лаак суох, эһиэхэ баар да. Лайки ставьте, ребята, лайкытын. Лайкпыт аҕыйах буоллаҕына оттон оонньуубут бүгүҥҥэннэн бүтээхтиир. Внимание! Открыта запись в очередь на нерабочие выходные дни. А это что за... Туй да бу? А, отчет, телефон, распоряжение. Смирнов, направить лишь сотрудника... Ага, будьте добры, товарищ охраны, напоминаю вам... Перчатка. Раз, товарищ майор. Угу. Как вообще этому Петрову удалось взломать коллектив? Предатель действовал не один. Он вступил в сговор с несколькими преступниками. Так их несколько? И где остальные? Успешно нейтрализованы. Но добраться до Петрова без вашей помощи не представляется возможным. Поэтому вы здесь. А ну. А, тугунары. Поворот. Ото. Ок, се. Тото, тото, тото. Ок, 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 ок. Тото. Охо. Ок, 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 ок. Ок, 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 ок. Ок. О, ты тонко үлэбитти. Оккайна! Ага! То есть горстка предателей смогла взломать коллектив, который создан лучшими умами которого? СССР. Фактически коллектив не взломан. Превзойти алгоритмы защиты, созданные в Академии последствий под руководством профессора Лебедева, не под силу никому. Тогда почему вокруг творится весь этот кошмар? А вот Предателям удалось внедрить в алгоритм... Мысль потерял. Көрүмэ турду. Ханда роботтара баха көрөбүн Товарищ, обеспечивайте сохранность. А продолжи, что ты говоришь? Предателям удалось внедрить в алгоритм коллектива ложный режим агрессии. Из-за этого центральный узел воспринимает всех людей как солдат армии вторжения. Разве наши ученые не могут исправить все это без Петрова? Могут, но это займет определенное время, за которое погибнет много людей, и информация об этом выйдет за пределы предприятия. О, яблоко, яблоко, яблоко. Килиэп, быһах. Буокка тут аргычоннор бар. Барда буоккалаах буолна шахматта өйдөөх баҕы тутталлар онно алканаах баҕайылар эбитэ. Тото маны сохраняйдыхха надо. Пока тыыннаах эрдэхпитинэ. Ото ол иһин үс суруобуппун көрсөөрүбүн. Сохраняйдыхпын. Пахай! Э, Сохранение данных. Сотору тура кэлэн сохраняйдыхха надо эбит. Оччоҕуна били роботтарбытын. Бля, тохтоо. Оо, ботуруун бе буолбут дии. Ой, коноко, үс роботтар кэллиннэр ээ, паха, дьэ блин. Кэлбэтэхтэр ордук. Мин манна киирбитим. Маны ылбытым аха. Дьиэни чинчиэххэ ыксаабакка оонньуубуттугун эмиэ. Аннык сложно. Так. Бу малары көрбүт наада да уох буолбут да. Будьте добрее. Ася наһаада. Тэр көрбөтөх киһи. Деталлары дэлбилыхпын баҕарабын. Ити ботуруон иин бу путихантан эрэ. Ыксаабакка маннык гыннахпына. Ото арай постел сыбырдахпына били маарыҥҥа үс туохтарга. Низи курдук барыым дии баар. На! Э, пахай! Шутка, шутка! Мэ! А, собака! На! Ой, кону! А, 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 на! Сырка! Е! Кана! Барки бар! На! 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 А, маны манныкыны. Луч! Копа! Луч! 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 Чумо! Луч! Хайа! Икси батта, икси батта, чумо! Түгенdik, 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 түгенdik. Олоххун. Во! Молодец! Луч! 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 Түгенdik сай! Маленький, маленький робот. Работяги. Ингдigi сергунатымын юлкалар. Сохраняй Көнник. Дита! О, Хап-хап-хап-хап! Сохранение данных. О. О, манна. Просто escape открывать сохраняй, будет это еще будет, дигини. Ча болла. Чара ну-ка. Так, манны кынабыт. Олата. Тотар. Туох эрэ иһиллэр. Истэҕит да? Ким эрэ ким эрэ лайкын баттаабакка олорор дии. Клавиатурата тыаһаабат. Эн елка баттаабакка олорор экен. Баттаа түгэнник. Так, дьара өлүн даҕаны иһиллэрэ туох эрэ. Ону Ага. На войне нет атеистов. Тайниктерин наһаа истэҕэ туох Хотя истиэххэ! Баллай мадьакута. Как советский ученый, я всегда считал себя атеистом, но сейчас могу сказать лишь одно. Эй, хрень! Храс. Угу. Чем грозит нам утечка информации? Потеря репутации во всем мире. А меня Советские нет, ребят. роботы повсеместно считаются абсолютно О, да- безопасными да- и эталонными. Погоди. Тутара? Айо, Гит, Гитлер турар. Шүкүр. Надо не көрбөдөр. Ку. О, блядь. Көр мин да отражение бох, робот да отражение бох. Кэннибитигэр Гитлер турар. Манныкын мин да окпун, Гитлер да ох. Манныкын Гитлер турар. Блядь, Гитлер! Көлөрмөн, а, кана. Айкан око, Гитлер жестко бит. А, чмо! Тохто, тохто, тохто! Бука бар. Ага. Давай, эмтен, эмтен, Так, что ты там трындел? Потеря репутации во всем мире. Советские Зачем роботы ты? повсеместно считаются абсолютно безопасными и эталонно надежными. Разве это не Э, так? баттамары чмо, өлбөх паны. Именно поэтому предатель Петров ударил родину в самое больное место. Тохто, тохто! Тохто, тохто, хайыққа. Сахарня даут. Хети Гитлері олықпұтын хайпақы хайыққа надо. Тух ба үс аптечканы тут тәсім долғасқа. Бақайдан ко, туй бу. Ой. Это отражение Бақайдан ко, не қаралланы. Бақай. Дьяволанным. Ничего. Так иреппит. Гитлер курдук робот эбит так. Это? Кирер түрген эбит гынан бан загрузката бата. Применить. О. Уже найнырыкына деп ити илиинен илиинен охсор ребята. А так каратистер бит роботтар бит тоһөрүнө. Лукашенко курдук да. Оннук эбит ага диктан. Кырбыт Лукашенко. Кабы кырама туруп тайкы. Натын диккерин турбатар. Соқты күйрен уоқту. Диэппатыккын. А? Мин да. Саахты киирэн дуохту диибинэ. Этэн киириэм буолла дии. Уенемэһэмиһотабын что ли диэн баң ыргыта бэрбит. Дьаабы диһинник иин уруобаттар. Только көрсүбэтэх киһи. Всему персоналу комплекса надлежит воздерживаться от обсуждения работы Тут айди Гитлер товарищами, не состоящими на службе в комплексе. Манны кэлбиппит, манны ылбыппын, манна бардын, һэ? Хэттэ олохтоохпун. Ити Гитлер саайыкпын баҕарабын. Гитлер сразу төбөҕө аайыкпын, блин. Эй, хрень! Храп. Угу. Чем грозит нам утечка информации? Потеря репутации во всем мире. Ха, Гитлер Советские роботы повсеместно считаются абсолютно безопасными и эталонно надежными. А разве это не так? Абсолютно так. Именно поэтому предатель Петров ударил Родину в самое больное место. Фактически воткнул нож в спину. Он хочет, чтобы весь мир отказался от наших роботов. Вот же сученыш. Петров диэн өстөөхпүт да, ол аата Петров туоран оҥорбута. Хайа тохтаабыттар кырдатынар ээ. Петров хайаабытый? Тугу Петровой? Ата Гитлер митаабыт дии. Так, чэ иннэ барыахха чоҕуна. Манна туора баар баар буо диэн. Твою мать, какого хрена здесь все везде заперто? Как только роботы стали нападать на людей, был активирован экстренный протокол. Территория предприятия 3826 блокирована, включая внутренние сектора. Ну и как мне открыть эту дверь? Данную дверь удерживает электромагнитный замок. Значит, его можно вырубить электромагнитным импульсом. Где его взять? Ваша перчатка может быть снабжена модулем шок, ударным эми-генератором. Капсула, содержащая необходимый для установки шока нейрополимер, должна быть где-то на территории предприятия. Ладно, разберусь. Капсула. Продолжайте поиски Виктора. Виктор Петров. Еще одна, найдите медблок. Понятно? Что-то не так. Вот-то. Твою мать! Ой-ой! А вот да? Ай бу, туох буолла? Что за дрель? Солдат, очнись. А, Супер, еще чуть-чуть. Ты как? В норме. Сколько пальцев видишь? Четыре. Отлично, вставай. Мне нужна твоя помощь. Это еще кто двое такие? Мы принесли тебя сюда. Зажми угу. рану. Зажми. Это на твоей совести. А ты еще Врач. А имя у тебя есть? Сейчас мне не до любезностей. Ай, какая вот такой? Зажим. Зажим, зажим, да. зажим, принеси а, сейчас. там. Это здесь откуда? Быстрее, ну что копаешься? На. Нейрополимерная капсула. Она не нужна. Как тебя зовут, док? Я Лариса, много вопросов. Так, ладно, держи тут все сама, куда, разберешься. Куда? Она бесполезна, нет оборудования. Уже есть. Отлично. О, хоть что что-то ты сделал? вовремя. Много вопросов задаешь. А бери, бери. Тут. О, Гитлер кэллэ. Пригнись. Ха-ха, ладно, да, Гитлер. Лариса, кот. Обо, ким ардын алды дии. Ебать, Лукашенко. Пошел. Ой, коноко. Так, хатаммат инник буолар буоллаҕына. Охренеть! Надо избегать луча! Распространение данных Ой, по результатам избегать луча? преследуется партией и грозит высшей мерой наказания. Опа! Мэ! Ой, ой! Мэ! Мэ! Оп! Луча! Давай, покажи, Ага. на что ты способен. Оп! Оп! Ай, ты не чему? Bitti патроном. Луч! Луч! Ой, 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 ой! Итин, э, тухкын эмтен! Өссө эмтэн! Өссө! Түргэнник эмтэн игразы! Ой, коноко! Опа! Оп! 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 Опа! Не-не-не-не-не-не-не! О, дьэ, ёлка лучтара. Ай, кыныйдыка. Тоһ Ай, ката эбитти. Лукашенко куһаан баки хэппит. Отон туохха интервью биэригэ үчүгэй баки курдук буолааччык дии. Тоһ өрүнүкө. Киин эриигити хабар. Айкын Лукашенко. Айкын. Оҕото ыһык быһылаах баралар. Айуу ая. Охренеть! Надо избегать луча! Так, доктор. Лукашенконы надо. Хоп, оп, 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 хоп, хоппа, Лукашенко! Ты успокойся! Так, ити лучуттан катар араарыбыты. Так, отон хадах Блин. Лучуттан э хуох кычапаппын кайдахпытына кайбатахпытына. Надо избегать луча! Обеспечивайте сохранность экспериментальных Хоп! Хоп, хоп, хоп! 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 О, нет, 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 нет. Кто-то эмтенер, раз эмтен, түгенник, түгенник. Эмтенерим наха бутан дии. А, луч! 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 Лукашенко! В жопе! Мә! Мә! Сам напросился. Мә! А, эмтен! Өссө! Опа! Оп! Аһартым декары! Мә! Оп! Мә! Мә! Оп! Эмэһэ! Патроным бүттэ. Мә! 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 Оп! Лучта! Бо-бо-бо! Луч! Опа! Луч! Луч! Оп! Луч! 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 Э, бүттү, бүттү! Тохто, тохто! Оп! Луч! Лучтама! Бүтегемим! Аба! Аба! Эмтен! Түгедик, түгедик, лучтады блин! Тара, хоп! Кырағалы! Почти кырағалы! Нет! Хоп! Хоп! Луч! Давай, чмо! Блядь, кып-кыра! Ёлка, кырағалы, ёлка! Собака. Так. Вот елка буолар эбит. Охренеть! Надо избегать луча! Старший робототехник Александр Ефимов. Вас Опа! ожидает диспетчер. Э, дьаһыраазы оҕолум марыйм, урон принимай, давай. Опа! Хоп! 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 Бастаан кырбыахха онто бүтэһигэр оружиены туттуохпут. Хоп! Лукашенконы баҕа көрөр эбиппин. Кини агон... Аа, тохто, тохто. Охон булуктанар ини битте, собака. Айкона боксер. Бытаамат кемтенään, дихраз моментально эмтенерин бит олла. Оп. Вы в натуре ебанулись! Оп. Ма! Ма! Кайбы туара бар, тохто, тохто. Аа! Луч. Бу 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 бу. Хайтала. Блядь, магай магай хайтан хатаммат хат. Баке бар, баке. Угу. Айка, олом бүттэ. Фу. Ага. Оп! Оп, бля. Раз лазы кетті хайыр бит. Хоп. Э, собака! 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 Опа! Киттеңіз! Текірі қалды, бағасы тулый олоғың оқ. Өстө ботурун найпин, контейнер ботурун келбит. Мэ! Мэ! Давай! Өссө! Өлүү чумой өссө видеоды кынады! Yes! Отбегалась железка долбаная. Раз. Куда ведет Ай, шахта, в бля. которую уползла Лариса? Хуй куда нет. Ой, Сложно извиняюсь, прогнозировать. извиняюсь за мат. Вентиляционная система имеет очень Ай, разветвленную куайка. структуру. Ладно, с этим разберемся позже. Кардина надо, хата бэм тириттин, бля, бэм хуй дегу. Ай, куайка, я Лукашенко жабы кебет. Белорусский елка Лукашенко. Ага, беттах тухтахын. Так, туоллум, туырыллым. Үгэ. Бу отуруну мэлбии кыччыыр бээтэ бээтэ билэр быһылаах дии. Хантан арылым быһылаах, тохто тохтор мука. Ээ, дьэ туттум арыйда, акаары. Дьэ буоллун. Главное кыйдыбыт. Бу мантан ботуруон ыллым быһылаах. Араас кыта. А уол нормальный какой-то. Бэй тохтоон ну-ка. Так, мирный атом основа механизации страны. Ага. Все манды оҥорор На экрано, экраноплане через океан. Ага, понятно. Так. Төбөтүн быһах суохха наада кiji ханна баар идек оо бахата бу биинне о хамныытар ди үҥкүлүүтэр ди ла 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 о болла өссө туора үчүгэй оҥорбут кии курдук манна үҥкүлүүтэн да Украденное у народа. Төбөтүнэн маннык кыныһытырбыт өссө сааппат сырай Лукашенко елка Это что за монстр на двери? Замок? Да неужели? Открывай уже! Давай быстрее, время уходит. Не могу помочь в этом вопросе. У меня нет функционала для взлома замков. Вам придется самостоятельно отыскивать способы взлома. Не сомневаюсь, что вы окажетесь достаточно сообразительны. Понятно. Ты, как обычно, бесполезен. Попробуйте щелкнуть пальцами в тот момент, когда индикатор блокировочного штыря активен. Блокировочный штыряк, я, блядь, что это елка. Ага. Ээ, тохтоо, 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 эстимэ, эстэ алара буоллаҕына. Тохтоо эрэ, хайдах хайдах, тохтоо өйдөөтүм быһыылаах кыратык. Музыкальный күрэх что ли? Доктора? Мустик гынан көрүөм эрэ. Ити Э. Аа. Аа! Ох, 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 хатаммата. Собака. Тохто, тохто. Напоминаем, Идете, храните Мити. производственную Ити тайну кэлэр и не кэмигэр хайыхха обсуждайте наада. работу дома. Помните, для членов семьи, виновного в распространении информации, также предусмотрены меры пресечения. Дьэ! А! Ху! Карапузики. Нин хатаабакка паһы. Лайкытын баттаан. Детская колыбельная. Не к добру. Раз. Что там за дверью впереди? Судя по голосу, Элеонора. Очень опасный противник. Ача бүтүн эрэ, ачан Элеонорламан кайман. Блин, ай Лукашенконы кытта киирсим диһэп буолуо дии. Аны Элеонораны кытта быһаарсыбын да. Туу аппайыммааһы тааманна. Туран көмөлөһүөххүн. О, дьэ, Элеоноралаахтар, мин ботуруонум хуга. Биир ботуруоннаахпын. Аппаллан маһыталлаһаты бу дьон. Баан арыллыбаттар. Ёлка. Тохто, аны аны хайык. Это что за человек? Ой. А, сохранение. Ой, ой, тохто, тохто, маны ылабыт. А-ха-ха-ха-ха-ха. Тугар ыллым. Малая аптечка сверхпроводные химия патроны для дробовика. Дробовикин иттәбіз. Хата бет бит. Достар, маны хыппарна кайкар бастыкы үге бит иккис була дробовик. Ити. Сохранение данных. Сохранение бар. А это что? Твою мать! Это что еще за херня? Ах, какой мужчина! Обожаю крепышей. Милый, позволь, я прижу тебя к кровати. Ай, бу тугуй бул. Дорогой, не надо сопротивляться. Тебе понравится. Не позволяйте ей связать вам руки! Да я... Так, да я так, пытаюсь! Не видишь? Тросы стальные! Поднесите меня к ее сенсор-манипулятору! Скорее! А, как волнительно. Непокорные властные мужчины меня заводят. Сейчас, сейчас я тебя заведу. Только бы добраться до тебя. Ах, какой Ага, ага. самец. Обожаю мачо. Я вся горю. Ближе! Я не дотягиваюсь! Сейчас, стараюсь, Элеонора бу баар Сильная эппитэ. тварь! Я к твоим услугам, милый. Мечтаю порадовать тебя. Что я могу тебе сделать? О? Вскоре вам будут доступны и другие умения, а сейчас выберите шок. Шок. Угу. Вы довольно удачно раздобыли 50 граммов нейрополимера. Я могу обменять эту дозу у любезной Элеоноры на умение, если вы не против. Вы же не против? Нет, конечно. Шок надо. Тоқта, нейроперчатка генерирует электромагнитный разряд. Ага. Поражающий противника и... Вот раз манна киллер дети хаята эти. Поражающий противника и наносящий ему урон электричеством. Особенно эффективен против роботизированных целей. Требуется желе. 0 желе. Получить. Доступное желе 42. Требуется 0 желе. Короче, босқа берелер быһыылаах да? Ага. Переключиться на крафт. Тап. Так уж и быть. Теперь дайте, я покажу, чем на самом деле профессионально занимаюсь на данном предприятии. Я уж видел, ебаный пирог. Буквально. Я открою вам окно модернизации горячих и толстых пушек. И поверь моему опыту, милый, улучшить можно что угодно. Оружие это полезно. Зайдите так, в так, так. надлежащее окно, майор. Выбрось его, милый. Больше он тебе не нужен. Теперь у тебя есть я. Я сделаю тебе все, что захочешь. Түгэни У тебя күйдүөххэ есть надо. меч. Большой меч. Вставь его в мое приемное гнездо, и я сделаю его острее и прочнее. Ну, надо, надо, Элеонора надо. действительно способна улучшать снаряжение и оружие, в том числе создавать новое по имеющимся чертежам. Для этого в ремшкаф необходимо поместить различные ресурсы, которые наверняка встретятся нам в ходе ваших увлекательных обысков всего подряд. Ты можешь поместить в меня все, что только захочешь. Милый, вставь свой топор, я сделаю тебе хорошо. Охренеть. Глубже. Еще. О, да, милый, да. Бүттүҥ да хаҥаран. Айка. Китебет тары. Так, сокрушительный удар наносим в полном вращении вокруг своей оси. Начинаешь и заканчиваешь на первой цели. Это маны дать, Антон, мощный рубящий удар, хоть давай. Ребят, манера лавн, что ли? В армии мощный рубящий удар. А, мощный зачем? Лукашенко не яма. Урону мэлбээтэ да итята? Ага. Загнанный угол все это опаснее бритвы. Но я способна на гораздо больше. Яра? Энергия. Энергия, пополняемая реверсным полимерным накопителем перчатки, необходима для использования умений, таких как шок, стужа и других. Тохто, тохто. Ото шогылдым да мин. Шогунан де туғырар ехтатим. Вне боя энергия постепенно восполняется самостоятельно, но при нанесении урона по спортивным ударам ближнего боя энергия восполняется гораздо быстрее. Тохто, но при нанесении урона по спортивным ударам ближнего боя. Таптахпана энергия сөтүгенеге билдер бит. Ото. Легкая непристойность топором лишь аванс, мой сладкий. Тохто. Тебе понравилось, милый? Угу. В восторге. Неплохо. Этим грозным оружием ты расколешь черепа своих врагов и принесешь мне подарки. И тогда однажды мы с тобой устроим настоящую грязь. Ха, с чего бы я тебе подарки-то нес? Потому что девочки любят подарки. Потому что ремшкафу нужны ресурсы, чтобы перерабатывать их в предметы. По счастью, ремшкаф непривередлив. Правда, некоторые улучшения могут потребовать уникальных вещей. Ну, на предприятии, само собой, чего только нет. Само так, собой, так, так. товарищ майор. Значит, поищем. Я буду ждать прикосновения твоих сильных рук к моему разгоряченному интерфейсу. Так, все, уходим отсюда. Рубишь удар махадыгана Ой-ой-ой. А, эти шогум ити кэллэ быһыла. Өссө киирэбин да Так, полимерный модернизация арсенала. А? Онно кынабын. Мин өйдөөбөтүм этохто. Уруунум элбээтэ да? Үс этэ быһылаата да? Уруунум элбээтэ. Ото бу сокрушительный удары өйдөөбөтүм. Круговая атака. Эргиэн сайар. А что для этого надо? Просто э, Баата хайдаҕай? Сокрушительный удар диэн. Круговая атака точнее. Ото бу круговойунан хаайар буотах курдук дии. Склада разбор, создание, электро, требуется рецепт. Уу, хайна бутугун электро диэн. Требуется рецепт, расходниктар бааллар. Достаточно ресурсов. Эй, атыылаһыахпын эбэбит. Тохтор. Түөрдөн тугуй бу? Аа, түөрт манныгыт хайыахтаабын да. Түөрт туох уонна оннук аптечкалаах бу. Создать. И форму НК F2. Ой. Аста. Уонна буоллаҕына полимерное улучшение краза. Туй да Бу оҥордумут да, европейская генерал электромагнитный раздел паржа противник настоящий урон особенно эффективный. Ити выннан өйдөөтүм һэ. Онтон бу 32 желе надо. Не хабара. Удар шокерами электризует противники. По противники, боба противника. Установ. Оҥордум аха. Бу. Хэп. Оны бу туохтары? Таманы көрүнүөхпүт. Ничего. Ол аты бу дьэрбит. Мяу гынабыт вынна. Онтон дигем туолар пакыды. Сәп кулдауннах. Тасахарня дехкара чона. Өссө. Сохранение данных. Маха. Дьэ бардыбыт. Стенаҕа бакырды. Так, тохто, тохто, тохто. Мин онтон кэлбитим. Онтон дальше ханна барабыный? А дальше куда? А маннык где? Онну булуктар. Сүгэбин күүдөхына. Короче, ближний бой элбэх буолар быһалаах араскыта. Тоҕо дьахана патроннарга недостаточно соҕус буолар. Дьэ көрөн иһиэхпит. Ничего. Угу. Угу. Лайки ставьте, ребята. Так. Команда остановит, что ли? Ай, канину команда стаматах киһи буолда. А вот люстру курдук киһитэ. Арай манта астахпына. Адар манта надо. Ой, о, ник вот так. Куран көрө манна. Осужденный за клевету в сторону партии Дмитрий Баграмов объявляется вернувшим долг отчине и освобождается от Энес мандах надо. комплексе. О. Вода! Вода, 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 вода! Мин манта киирдим, аха. Э, бу бар быты лифт, акары быһылахпын, аппараңны диэн. Так, отлично. Ага. Лифты не работают. Какие варианты? А, Лифты так. Их можно запустить, если подать питание. Пойдем искать рубильник. Еще бы понять, где тут электрощитовая. Ее по проводке искать надо, но все провода убраны внутрь стен. А, бу Утечку кэллэри. электричества можно обнаружить при помощи сканера. Круговая атака маннык эбит. А. Зажмите тап, чтобы туох диэтилэр. Коля, а что это за вовчики в черном корпусе? Обычные Вов А6 меня слушаются и вежливые, а эти в черном, как бояре какие-то. Ходят где хотят, на приказы не реагируют. А вчера он меня толкнул и даже не извинился. Даже жутко. Это они только на высокий социальный рейтинг реагируют, что ли? Ответь как сможешь, а то я нервничаю. Так, круговой удар диэри. Биһи мантан кэлбиппит. Аха, дьэ бастакы иһитим. Так, киһи буккуллар дойдута эбит. Ох, хана. Э, тохто, маны буоллаҕына кэнниттэн. Осторожно! Впереди камеру видеонаблюдения «Ромашка». А, пахай? Если она нас засечет, сюда сбегутся роботы. Без паники. Любую камеру можно сначала отвлечь броском чего-нибудь, а после вывести из строя электромагнитным импульсом. Так, камеру можно броском посторонне перенести в любую точку или использовать на камере способности шок. Последний выведет ее из строя как на какое-то время. Доктор? М-м-м. Аа, шок туохпун хэбэйли. Хэки бырыгыкпын хэбэбит. Камера бу турарбыт да? Ой, ой, ой. А, кары ба бол, мари, инникини мари. Тата, хэти. Маннык кыны ханаа дебит улаата. Так, киирэбин. Камерам точно иди, да? Ити буолуохтаах. Напоминаю, всему персоналу комплекса надлежит воздерживаться от обсуждения работы с семьей и товарищами, не состоящими на службе в комплексе. О, дьэ таппаппын бу. Бырахпат аһаата. Хайдах эрэ гыннаҕа быраҕар, хайдах эрэ гыннаҕа бырахпат. А, дьэ. Никкин акын бырах эрэ, тоҕо инник эргитэ сылдьаҕын. Ити бырахпат дии. Зажимайдыбын, ылар хэп. Ону ону быраҕа эрин баҕарым. Во! На какое-то время ран такой. Били робот ханна бараалла. Ол кэлин иһэрди. Хайа хайдах буолла? Саһыахха. Иин көрдө. О, көрдө ди. Акаары инниккинам бүтэрэ диибинэ. О, дьэ. Эргиеттэн хайбаккын эргиллэн баран чуҥуо. Кырбаным диэри өссө чуҥуо баар Аа, блядь! Лукашенко эбит. Дьаабыт. Ох, күүрэн баран хөггөннө хайбаппын. Ити ити камера көрөрдү, камера биллэрэ эрди. Аа, ромашканы бэйэтин ажытыахпын сөп эбит дии. Аа. Осужденный за Понял, клевету в понял. сторону партии Дмитрий Баграмов объявляется вернувшим долг отчизне и освобождается от принудительных работ в комплексе. Бу маны ыламман бырҕаайыктар дигин. Аа, маннык гына кайбы Дьэ, кэлэр бар. Мин бу киһини постел сөйлүрүхтээтигин дьигинэ. Хоп! Өйдөөбөтүм, чэ буоллун. Дьэ. Давай-да. Елка. Внимание! Всем сотрудникам, получившим повестки с кодом СИН-21 и СИН-22, надлежит пройти регулярное еженедельное собеседование в отделе социального контроля. Да, бу киһи көстүөх канада бит, маннык гыныахха. А? Ой, ой, тохтото, көрүөххэ аны. Aa, дьэ таппатым бытты. Во. Так, аны дигени. Кэтэһэн тугунан лүрүк гына буола постелся. Ата кыыраханы шөбүт оонньу. Наоборот интэриэһинэ. Чэпчэки баадык бараларын хаайа бардах кыарахан туох интэриэһинэ хоппа буолааччы. Постелстан хайаан. О, жа, инникин Мария каары. Та, бу роботым билин кэлэр хотор, хэп? Уллааны биһиги. Кэлни. Кэтэйэкка. Аха, бу кэллэ. Хэп, биһи буоллааны маннык кэлбитин кэнтэн. Кэнниттэн постел сөөлөрө наада. Оо, дьэ көрдөбүт тахатана. Олохпутунан тэнихха. Эмтеннерим bir алла да. Өлбүппүт ордук тохтоо. Айкын. Ынырык ырган эпити батан. Собака дейді. Осужденным под номерами 704-557А, 907-44К и 075-332Н. Ваши дела пересмотрены. Установленная мера пресечения изменена. Просьба передать оборудование управляющему и проследовать в отдел социального контроля. Бу ромашка мэһдиирдии елка. А, кары! А, Да пошел. где у тебя кнопка, падла? Аха, буну хостаама сылдьар эппит. Ай, ваш, ныргыраханна. Ваш босс курдук де. Ох, ох, көннөрүлэр кынады, йока. Ол атаҕа хитиибек кини тахпына, ромашканы тахпына кини Напоминаем, реагируйдуур всему эбит дии. персоналу комплекса надлежит воздерживаться от обсуждения работы с семьей и товарищами, не состоящими на службе в комплексе. Товарищ майор, вы же говорили, что знаете, как обходить камеры. Я думал, что настоящий профессионал действует значительно тоньше. Иногда приходится действовать потолще. Со мной не такое бывало. Оҕом уох дии. Көрбөккө дьэрэ. Бар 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 бар. Ой, өссө биир киһини ыраас бүттэрди уже. О, дьэ көрдө бүттэ собака. Э, өлөр айка, тохто. Ити хибэкки көрдөҕүнэ өссө биир робота ыҥыра эрэбит. Сакка алар эбит. Баша жестко ырхан ойнойбут Баша конкретно. Э, харар буолаалла да? Тохтоору туохпун көрүөм эрэ обыскабын. Миэхэ харбат. Ох, үчүгэйгэ турар миэхэ. Так, хадагымки, хадагымки. Внимание! Всем сотрудникам, получившим повестку, явиться в отдел социального контроля до конца дня. Неявка по любой причине послужит отягчающим обстоятельством при рассмотрении вашего дела. Ага, ага, нормальныйга турар. А так, сложныйга вот так. Дуу ыарахаҥҥа турар доктор көрүөххэ эрэ туох эрэ. Просто дьоннору ынырык ыарахаттар дии айканыы ноко. Геймплей. О, нормально диэн. Сложно баар, просто диэн баар. Просто диэн көрөбүн да. Э, принять диэбэтим дии. Просто диэн буолбут ааһа. Э, наһаа ыарахан дии, айканыы ноко. Бу сатана Хаатыр маннык маннык кыгын хаraa сохранить диэн баара эбит буолла. Хас биирдии диэсинэн хайыам этэ. Бу кимиин сразу көрө тоҕо көрөр? Маннык буду баларга өстүөккэ вообще маннык Эй, баралык грязь. Раз. Угу. Как этому Петрову удалось сбежать? Тут солдат больше, чем гражданских сотрудников. Есть мнение, что Петрову кто-то помог. Так он и здесь не один. Ты же сказал, что всех нейтрализовали. И кто еще тут с ним? Такой информации не имеется. Это лишь предположение. Ладно, разберемся. Тугу тугуллум? Отуроннар ылла да? Тугу ыллым Ой ой ой, не түгэн күүрэрди көр. Чэпчэки буолбат быһыылаах нуга дьобуонньуга. Оччоҕо нормально гынабыт да. Да манан барбат да манан туох даҕаны. Все-таки биирин аһыахпын наада да. Хотя эргитэ сылдьар буола хааллым. Бу робот сразу көрөһөрү куһаҕан ба. Э, сэниэ эппит елка. Ой, елка. Хоппуну чаппатаҕым иһибэттиибин, өссө киһини аҕалара буолуо. Осужденный за клевету в сторону партии 0 килограммов объявляется вернувшим долг отчизне и освобождается от принудительных работ в комплексе. Устойга өлөммөттөр эбит. Чмо! Иккен эмтэ. О сыны ырахан оонньуубута. Хойбек киинин да. Терминатор ёп пасма. Просто гыдыгырхан маатар эппитти. Өлбөттөр ди, тоҕо ити өлбөттөр да. Чэ, икки чаас буолла хэп буолуохха. Ылайдым. Тиритии хорутуу барааргын дии оонньоору. Чэ, давай дарын.